diría esto, dirán. Mi fin comienza al principio. El punto de partida. Tenía 8 días de edad y aún vivía con mis padres. Qué patético es eso. Obviamente era hora de avanzar. Aquí está tu servil. Él va a cuidar de ti. Y aquí está tu Blinky. Estás destinado a la retirada. No escuché bien la última parte, pero parecía importante. ¿Destinado a qué? Me dispuse a encontrar mi destino. Pero resulta que un niño del cuadrante de Glaucón tenía exactamente la misma idea. Ese fue el día que conocí a Don Montado Sim. Y nuestra gloriosa rivalidad nació. Me aguardaba un destino muy distinto en la prisión para criminales superdotados. ¡Un bebé! ¡Qué detalle! Sí, sabía que te iba a encantar. Por suerte encontré un adorable lugar para hacerlo mi hogar. ¿Nos olvidamos? Un lugar donde aprendí la diferencia entre el bien y el mal. Por otro lado, Don Montado Sim lo tuvo todo siempre. Me aguardaba un destino muy distinto en la prisión para criminales superdotados. ¡Un bebé! ¡Qué detalle! Sí, sabía que te iba a encantar. Por suerte encontré un adorable lugar para hacerlo mi hogar. ¿Nos olvidamos?